Ma'am Kurumsari, the members Impact News ni Impact News ki Manung Hutna da Wahengbam Lalpal na Ma'am Mutaram Nuksari ngasi Manung Hutna da kanagdu topic kasi maroina ngaramak Manipur gi taratret suba adunglaba Manipur gi Governor A.K. Vala na lusingduna mahakna chair loduna Manipur gi hojik lairiba koigi security gi situation si mahakna review tawbagi mifam pangthokiba hairiba mifam simak mahakna ihan han boina Manipur gi governor moina wasak lor matungda ihan han boina packet khiba adunglaba thaba mani masimak miyamna yamna appreciate tawba khongtha ama oina adumak launari haibadi hojik Manipur da since 2023 gi May 3 gi ori film sing ngasi maksu adumak tangdulita da film da leibna mo oraga adungba Manipur gi regular eba adungba governor ma lakpa sina masi maroina union home ministry gi khogi hanagi secretary su oram namar morga maksi Manipur gi ground situation ni tina khangba adungba misang mo ebnina mana local pa kongtang asi adumak aphaba kongtang lakhatra habasi miyamna adumak thajana ba adung wahang oiri adum mono ba nakan gya dagi lakpa wahang amoina haba tare media report khada su adumuk tongna ba tasengna high security review meeting si pangthok matamda governor gi Mahakki constitutional head boyna governor da magi makut leba power ni masi pangthok pada kasu akai leitaba Mahakki pangthok thokpa dungba thodang ni habtare adubo lai ohumdi pangthok pa sida Manipur gi home gi instance puriba chief minister N Beren Mahak yaukhidaba loina Mahakki atopa council minister singsu yaukhidaba wahom sida lairiba lenga asi maroina chief minister amsung Mahakki council minister singasisu Natheirabra sideline toroga thamlabra haibagi wahang ama lakpa loina tuan media report ki matungina hojik oriba Manipur gi situation asi matam sangna central government na kuki narco terrorism asi maning thadun haibatare free thadun thamakpa masina maram oraga ngasi khoi haukiba numi khari mang su kangpopi gi police station da attacks atharakpa loina kangpopi gi district SP sokpo yorakpa asungum oriba situation sida maroina recently kangpopi district oriba sungum hingsa gi thok singa batare masi sinamar moraga media reporting si lakpa manduna lairiba narco terrorism asi government control to buta ga Manipur da soida santi leibang nguni haiba hangsu lakpa duna ngasi gi manun nagi thormasi CM Amadi ma ki council of ministers sing Natheirabra haiba wang sida ngasi gi topic lokho sabni ngasi gi topic sida khane noin da impact news ki studio lengsin lebiru si ai gi yet thang do lebiru si oza Shantikumar Sapam retired colonel ni oza Santibo Ahmad taram nosari the oza Santi ga hek thangna lebiru sin oza a movie channel journalist ni oza Mobi taram nosari iroi loi bada yet thangna lebiru si oza Khaidem Mani former acting chairperson Manipur human right commission ni oza bani taram nosari yaran ba question si ai oza mani doin laksagi oza mani maroina Manipur gi hojik laiba security gi situation si governor na lusing duna ngara mak pangthokhibai pau miyamna dum khangnare adumak hairiba meeting asida khoigi security advisor DGP chief secretary ton ba khoigi military gi kari gi army gi lusing ba sing yaroga pangthokhiba loina khoigi governor gi makhede gi thamkhi wafam si miyam gi safety musung security si mapung phana ngak senana ba DG da paktak pi gi wafam si miyam ne yamna lumle longnari si adubo lai wahum diamromda governor gi constitutional head moina governor gi magi power amang makhada pangtok poi batargasu lairiba maroina enga sigi chief minister home gi instruction puribani mak yahum thoktabra mak yahondo da pangthok lisi kari gino haina miyamda nongai taba haigadra khanjana haigadra khara leiba gi mong da life si kamai yingbiu ja nam phaje hoje ke porche koi gya chief minister na luchingba council of minister Natheirabra haiba gi maroiba topic ki main point che tasing badia governor chi head of the state ni head of the executive ni mase di juri ni aduga de facto da the chief minister na head of the executive ni real head che mana amaromda apauba writer sing na haibi mutungina de facto leader of the executive chair of the state chair chief minister ni aduga nominal head wariba governor chair asina titular head oina legadaba adubu governor na chief minister na tawgadaba thaba home gi aduga law and order gi mako asina tawgadaba thabak si tawraktre adana governor na toksin gare haibe sida governor na tawba yade haibe su leitaba yes governor na tawriba sida court na natraga any kana gumunta na sida challenge tawba yade simachu pek niko aduda acheng ba
tawhum thokpase Chief Minister Council of Minister na tawraga tawgada basida tawrak tri basina di Governor rule under section 350 under article 356 ki makanda law thok taba president rule se karima kanda governor na tawhun basu yawi direct president na tawba natraga through governor ki kuthang da tawbado adugumba mamarom da president rule se governor rule har ga sukhane bajar ani ohum hapaga tawgadabani adudi tawdaba government ti sumle hanba maming to oina maku do oina sumle hanba aduga maduna tawgadaba thabak se governor na toksinba governor na tawgre de ona rena amna khongadab da dunu khonge ne na haibi ga wasu mu yadaba governor na tawbusu ngamba mai ge de tokun thokpa mi arang bam phami baduna tawjagadaba do mapuduna changshalaga tawrubani dharma tawbiya de philite dana ko mapuduna ko ayan me ade philite aba arang bam na tawgadab ni haidana atu tawgada de arang bam na tawgadab ni dana arang bam makok se chief minister ne ejuistic achi tawdar basina de amorom da hairaga 356 se masi law thok taba 356 356 se di kalino constitutional breakdown tawraba kanda president na governor ki report ki or otherwise governor khaktan people report ki natra su yai ko or otherwise tawraga president na president rule chalaire mana direct tawbama natraga governor ki kuthang da ngakpa governor na khanjaba advisor ohum yamdrabda ohum di tawi asi khallaga cabinet na tawgadab thabuk mam sina tawba aduga legislative assembly do function tawhandaba animated suspension adu tardi oja handagi mayam na dum hainer lakpa laukthokta PR si mayak singbagi film dora mayak senge sengbanina governor na torjna na ai pasana tori kino tori kari kino na question to be yade mana to be for the welfare of the people question to be yade forum of the wakat be yade wakat be yade to phum thok pu di to gudaba mi duna to darabani na o nang dum leiro ai hom da to again to re ban ta phok tak tere na haide tawdore haina moi secretary secretary data me governor na di nang tawdore nang le dum le ro na hai haipam je thok tre ko micham na khana baduni asi toraga DGP da paktak pire central government na thari basing se central security forces sing se masi cooperate tawada bani state ta haidana koi hana da soi koi na haibate in aid of the civil power Central Armed Forces China, military forces China, paramilitary China. State Tarak Pada 355 Chana Rabisu, Chana Drabisu, Aduga Schedule 1 gi, Cano List 1 gi, entry to Edabu or Rabisu, Army Tarakpa paramilitary Tarakpa Central Government gi Matoneba, Dakale, Hana Kalagadi, State Na Hydra Rabisu, when Ubi Matungina. Adu matungina thari bising che in aid of the civil power haibanina masi state government na sina gadam na ba aibu nga o haidana state government na aigi damta security pire mitarani thoi adai de aibu nga o na haibachi aigi security ma'am diki control di chaba thakpa tolop nonglop state na tokjani ko but aigi yumda aibu nga o haibanina aigi aina haiba ma yabta ba aran maharti yaroi ai somang thabuk chakadori ai adu chakadori aina haibatu inbam thoktra adu swai jaga che mi phataba yam leibani nomai ka ba kan bom ka khara section ko haibaji aina haibatu moni ingana ba adugumna chief minister na mabu mateng pangwacho civil mission mateng pangwacho haibati kana gumna central de order perak tardi adu da haina haibatu ai di bhapta de mateng pangwacho na engona tharaga adu order to central de lodna legidab na te ba aduna adugum meki port aduda hana kamal babu gi ga to budu suni mana je osi ko wong dro ai matang pangnam le mina ma mangna ko roi ma ge secretary amana minister na oh Mr. Joshi Soncho is desired by the honorable chief minister nang cha kala samantak che horin pungtar makaida chief minister ge tanga koi thoro yes hai ne ba no hai roya ba yes khoigi executive head or chief minister na tom thokpuchi tarukte habani aduga lai oham simiam na handai hainer lakpa article 56 khoigi laukthok to PR ma lamdam sida sanarbra hai posi handaki wari fisina mayek hena sengalle abo oham dri live se ina mathung se oina oja santi laksan santi governor na lusinga pangthoki bo security gi review meeting si
ambromda lebaksigi yaifanabagi pangthokpani adubu sigi chief minister yauba council minister yauba yahondaba sigi wafam jina ma thamgraga tongana thamgraga lauthoktuba PR ama Natheirabra haina miyamna ngana kusi mek sengbai mamimdi tare habaduni aduga pangthoiba meeting sidi state ki di phanaba mong da pangthokpani kamai yengbi kan aphaba khongthani lobiro kamai habini ngoja masi gi matang si ko smai to ai example am pijage ba akoina battalion da ler pam matam da brigade ba khada battalion ahum lei ba ko adagi CO sing se si asing bai di CO sing si CO ahum du commander sina kauraga brigade na kauraga meeting tawba yawi ko CO khotagi adagi CO sing mana tasing pi khre nang adu tawro nang adu iu hai pi khre ko pi ke kan da tuai si sing se amuk tuai si bi role sing defend oi ba battalion da ko ada tuai si sing se amuk commander nam ko ya all tuai si home silao ana ko we ba ko acha tuai si gi role gi magi duty sina tungan ba oi ba ko habati adugi tasking dugi tuai si gi role sing dugi thabak tu khangning ge hai taraga di CO do ko roi ba tuai si home la o ha kani ba battalion ya aduga nang ina ka bai to na brief toro anu commander ni ko nang brief toro hai ne ba aduan toro mu tawle ba ko then adu matung da akoi gi battalion si da mo quartermaster nam lei ba quartermaster pot handling ka ha material de handle to ba adu magi mo kana kai problem lei gena adu mu ko we ba magi brigade headquarter gi DQ nam ko lei ko AQ na traga DQ oblique ko adu ko raga ma pham la ga yang ahum dong ko ro hai ga kari ka awat pa lei ko le ha na anu bot take over to matam da ngasai gi situation se loina mak ka hai tara instead of listening from another one ko adi through the ta do sok podi on the spot haibadi deal to mi sing dagi chatlona information da khangna bagi sum bagi system amasu leba chief minister gadi maga unarani chief minister di each and every nitty gritty report tonga monoi ba basically ko haibadi sidana adu dide tawri army gina adu chali adu battalion adu chakhre habdo di geo sin ngam doini chief minister de ngam do sai si Army le doini CRPF Assam Rifles and the BSF le doini he the manak sida ko chief secretary le doini aduna it is aina khanjabada di ko akhoi yamna khanda bida chief minister and his council minister som ko khini ba mana mag darka le bidi matungina he is the head of the state ko aduga ka hatara ujamani na haibi bido titular habdo mag power di by the highest ni but then practically di chief minister na pai ne ko aduna sigi seida akoina aigi moni ko my perception ni ko di central government na tau godaba thabak akoi gi irang si thoko matam sida what kind of sida thoiba irang si karamba irang no haiba se fajana analyze tawre ba moi ai mota aduga ai su matam sanga di kamaina center na analyze tawi ai su haiba ngame aduna ne ai hajiri si ko sigumba irang sida di center di thabak si tawri ba yarsu yadasu akoi sida lebe mi singina yona hojibu mo yumda kan to dro saman khadro get pandro yes adubu akoi sida lebe sing mi sina saman khaba yaro hairi ne ba then akoi mi sing di problem ni dana center sina analyze tore problem se analyze tor matung da yes saman khau hairi ne ba fencing tau hairi ne ba paisa se budget se pi rage saman khau haida amu akoi sida lebe na yade chongon phaba yade akoi chongthok jong to godamni tawning tawni sine ba hairi se natra adu matung da mo population se heta 1891 ki population du yeng bio aduga sigi hauji ki population si yeng bio ba ko 2011 ki multiply to mayam se yam khare kam ai panjara ro ko panjara ro mayam so lei rabani youtube ta su kanu da su lei rabani google da su yeng bio NRC to dana kamaina hauji akoi to doino border state ne Assam di amam do phari border Assam da su problem lai se ke no border state am yaw ni Bangladesh ki ko okay oza UP da di NRC to bida ka thun leite Madhya Pradesh da ka leite akoi Manipur yam da ka lei yam thi da ka lei bam poram ne ba oya hojiki aina security review meeting i wahun matang sida laksani mana hojiki oza su retired colonel loibni na karon kan da governor gi kari gi sumba na traga su security meeting si review meeting yaw birangani na thajai do aina laksani gi waham sina khoi gi governor na chair lorga pangthokpa security meeting da karon kan da pangthokadaba thokil thosing nainaraga future da pangthokadaba dongba thabak thorom sing gumba karon kan da warip loba taragadi hari warip si khoi gi kana gumamtana
ꯌꯦꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯤꯗꯨꯔ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯇꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯉꯔꯥꯡ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝꯁꯤꯅ ꯃꯤꯗꯤꯌꯥꯗꯗꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯔꯦꯞꯀꯨꯝꯕ ꯂꯧꯕꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯟꯕꯅꯦꯕꯀꯣ ꯐꯥꯔꯁ ꯊꯤꯡ ꯃꯥ ꯕ꯭ꯔꯤꯐꯤꯡ ꯈꯔ ꯇꯧꯔꯝꯃꯅꯤ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯗꯒꯤꯀꯣ ꯅꯪ ꯁꯤ ꯇꯥꯛꯇꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯇꯥꯁ ꯍꯥꯟꯅ ꯎꯅꯔꯝꯃꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤ ꯇꯥꯁꯅꯤ ꯆꯠꯂꯝꯃꯅꯦꯕ ꯃꯥꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯀꯥꯟꯗꯅꯦ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯔꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯁꯤꯃ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯥꯅ ꯈꯪꯉꯝꯗꯣꯏꯁꯦ ꯖꯤꯑꯣꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯥꯏꯖꯤꯅ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯑꯥꯏꯖꯤ ꯑꯁꯥꯝ ꯔꯥꯏꯐꯜ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤ ꯀꯩ ꯀꯩꯅꯣ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗꯨ ꯃꯥ ꯈꯪꯅꯕ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯈꯪꯅꯕ ꯃꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯀꯧꯔꯒ ꯑꯦꯚ꯭ꯔꯤ ꯋꯥꯟ ꯏꯟ ꯗ ꯁꯦꯝ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯈꯪꯅꯅꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯃꯥꯅꯁꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯣ ꯑꯣꯄꯤꯅꯤꯌꯟ ꯍꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯒ ꯑꯗꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯏꯟꯗꯤꯌꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯑꯟꯗꯔꯁꯇꯦꯟ ꯇꯧꯒꯅꯤ ꯍꯣꯝ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯀꯣ ꯍꯣꯝ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤꯅꯤ ꯐꯥꯒꯤ ꯐꯔꯥꯡ ꯅꯠꯇꯦ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤꯅꯤ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ ꯃꯥꯅꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯕꯤꯀꯣ ꯃꯥꯁꯨ ꯑꯣꯐꯤꯁ ꯇꯣꯛꯄ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯁꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯦ ꯍꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯉꯝꯈꯤꯗꯧꯅꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯕꯗꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯁ꯭ꯇ꯭ꯔꯣꯡ ꯕꯤꯂꯤꯐꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯗꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯇꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯖꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯛꯁꯄꯦꯛ ꯇꯧꯖꯕꯁꯤꯡꯗꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯦꯟꯇ꯭ꯔꯦꯜ ꯒꯃꯦꯟꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯦꯛꯁꯟꯁꯤ ꯂꯧꯔꯛꯏꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯣꯝ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯣꯂꯣ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯗꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯔꯥꯡ ꯁꯤꯗꯩꯁꯤꯗ ꯏꯠ ꯏꯁ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯒꯤ ꯋꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦꯕ ꯁꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯡꯈꯤꯕ ꯂꯦꯚꯦꯜ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯗ ꯊꯣꯛꯏꯕ ꯀꯩꯅꯣꯁꯦ ꯀꯦꯁꯁꯦ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝ ꯍꯣꯠ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯦꯁ ꯄꯤ ꯊꯣꯛꯏꯅꯤꯗꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯦꯁꯁꯦ ꯁꯤꯁꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣꯕꯨ ꯑꯩꯅ ꯉꯍꯥꯃꯨꯛꯁꯨ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯑꯒ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯅꯤ ꯑꯗ LMGꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖ ꯔꯥꯏꯐꯜꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖ ꯑꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯅꯥꯏꯄꯔꯒꯤ ꯔꯦꯟꯖ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝ ꯊꯧꯔ ꯃꯊꯛꯇ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯤ ꯊꯝꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯣ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒꯤ ꯂꯦꯚꯦꯜꯗꯒꯤ ꯋꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯏꯁꯨ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯏꯁꯨ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯅꯩꯅꯕꯗ ꯌꯥꯎꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯍꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯅꯩꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯁꯤꯅꯤꯗ ꯃꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯔꯛꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ he will discuss with the chief minister. This is my perception. Okay. ꯑꯍꯥꯟꯕꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗꯅꯦ in situ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯃꯁꯦ he doesn't want to probably ꯃꯥꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ on groundꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯇꯥꯅꯤꯡ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦ information ꯂꯧꯅꯤꯡꯗꯕ on groundꯗ ꯆꯠꯄ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕ ꯄꯥꯝꯕ ꯑꯗꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯦꯕ stakeholder ꯍꯣꯜꯗꯔꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯑꯗ ꯖꯤꯑꯣꯁꯤꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯗꯨ ꯆꯠꯂ ꯃꯥꯁꯨ ꯆꯠꯂ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯤ ꯆꯣꯄꯔꯗ ꯄꯥꯏꯔ ꯆꯠꯂꯤꯗꯣ ꯃꯥ ꯌꯦꯡꯉꯤꯅꯦꯕꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯏꯟ ꯁꯤꯇꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯤ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯏꯔꯥꯡꯁꯤꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯨꯃꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯈꯟꯒꯨꯝꯁꯤ ꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯀꯣ ꯂꯦꯠꯁ ꯑꯣꯜꯁꯣ ꯊꯤꯡ ꯂꯤꯇꯜ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯍꯥꯏꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤꯀꯣ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯐꯩ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯁꯤꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯀꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯤ ꯗꯦꯟ ꯐꯤꯠ ꯏꯠ ꯒꯣes in different direction ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ let's see for some time ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩꯁꯤꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯌꯦꯡꯈꯤꯁꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯨꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯀꯣ ꯃꯥ ꯂꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯝꯐꯥꯜꯗ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯀꯩꯀꯩ ꯇꯧꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯥ ꯈꯪꯅꯤꯡꯒꯅꯦꯕ ꯏꯟ ꯁꯤꯇꯨ ꯑꯥꯗ ꯍꯣꯝ ꯁꯦꯀ꯭ꯔꯦꯇꯔꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯒꯁꯨ ꯃꯥ ꯍꯦꯛꯇ ꯅꯤꯇꯤꯒ꯭ꯔꯤꯇꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯒꯅꯦꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯁꯤꯗꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯉꯝꯗꯧꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦꯕ ꯑꯦꯟ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯏज ꯑ ꯚꯦꯔꯤ ꯕꯤꯖꯤ ꯃꯦꯟ ꯑꯗꯔꯋꯥꯏꯁ ꯀꯣ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯤꯜꯂꯝꯒꯗꯣꯏꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯃꯤꯒꯤ ꯄꯔꯁꯦꯞꯁꯟ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯒꯤ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯁꯦ ꯗꯤꯐ꯭ꯔꯦꯟ ꯑꯣꯏꯕꯀꯣ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯨ ꯐꯝꯃꯟꯗꯃꯒ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯨ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯐꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯁꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯇꯧꯔꯦ ꯍꯪꯉꯀꯥꯟꯗ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯨ ꯌꯥꯎꯍꯟꯕꯁꯨ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗꯥꯠ ꯏꯁ ꯑꯅꯗꯔ ꯋꯦ ꯑꯣꯐ ꯐꯪꯁꯅꯤꯡ ꯀꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯒ ꯀꯣꯟꯅ ꯎꯅꯔꯁꯦꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯏꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯠ ꯀꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯄꯜ ꯄꯤꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯕꯇꯥꯂꯤꯌꯟꯒꯤ ꯁꯤꯑꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧ ꯇꯨꯋꯥꯏꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯣꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏꯑꯕ ꯕꯤꯀꯣꯖ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯟꯅꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯄꯦꯀꯨꯂꯦꯁꯟ ꯊꯝꯒꯨꯝꯁꯤ ꯑꯣꯀꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯒꯚꯔꯅꯔꯒꯤ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨ ꯃꯤꯇꯤꯡꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅꯤ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯦꯒꯦꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯐꯝ ꯊꯣꯛꯇꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯈꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯨꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯤꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯚꯔꯅꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯋꯥꯁꯛ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒꯚꯔꯅꯔ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯍꯥꯟ ꯍꯥꯟꯕ ꯁ꯭ꯇꯦꯞ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯦꯖꯦꯟꯁꯤꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯤꯐꯤꯡ ꯂꯧꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯁꯦꯀ꯭ꯌꯨꯔꯤꯇꯤ ꯔꯤꯚ꯭ꯌꯨ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯀꯗꯕ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯣꯔꯗꯔꯅꯆꯤꯡꯕꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯂꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅꯤ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯩ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯥꯛꯆꯅꯤꯡꯕꯁꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯣꯕꯤꯗ ꯑꯣꯖꯥ ꯃꯣꯕꯤ ꯑꯣꯖꯥ ꯁꯥꯟꯇꯤꯅꯕꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯊꯝꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯣꯖꯤꯇꯤꯚ ꯑꯣꯏꯅꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯏ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯤꯐ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯁꯤꯡ ꯅꯥꯊꯩꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯣꯏ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯄ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ
लाखिगनी हैबदुनी अदु लाई ओहम सिदी लेरिव सिचुएशन दा कोई इश्यू जी कोई चीफ मिनिस्टर की लेवल दा खतंग ना पांगथोक पंगमदबा कोई सेंट्रल की मखा दगी दुम ऑर्डर दा पांगथोक पी फिल्म दा लाकपनी ना कोई की मियाम दा हंगरी क्वेश्चन सी लेरिबा गवर्नमेंट सिटी स्टेट गवर्नमेंट की चीफ मिनिस्टर बोइरा म बोइरा मखोय दि थोइदोकना वा ताबगी थोइदोकपा दुम कानब लेरोइद्रा हाइबदगी दुम याउद्रगसु पांगथोकपनी काइना दा हाइनबगी वहम ला ई मीडिया रिपोर्ट पुस्तोंगरी कमाय हाबिनिंग हो अखोइना स्टेट अमदा गवर्नर की फंक्शन चीफ मिनिस्टर नत्रगा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर फंक्शन जी करी करी नो जी कॉन्स्टिट्यूशन पीबदु येंगबम चंगे माई फंक्शन दुई मतुंगिना मथौ तो गागदने गवर्नर से मागी ड्युअल रोल नि कोई स्टेट अमदे पीरिसी अमना माजी कॉन्स्टिट्यूशनल हेड नि अदु बाउंड बाय द एडवाइस ऑफ द काउंसिल ऑफ मिनिस्टर हायो अनि सुबा मागी ड्यूटी ना कोई स्टेट का सेंटर अनी की मरकता मरी सी मागी खुतांग थमगदौने सी मरुई मागी रोल ने अरे मंगोंद लेरिबा एजुकेटिव पावर से मसी मा मसाना नत्रगा मागी सबोर्डिनेट स्टाफ सिंगी खुतांग थबक तो हेबम सु पीरी मंगोंद पीरी शक्ति से अरे लाई पोती होजि होगदे खोइना उ बाइ तार इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की मतुंगिना इंडिया की स्टेट सिंचिदा गवर्नर का स्टेट की काउंसिल ऑफ मिनिस्टर का लेनरिबा मरी सिंग येंकांदा गवर्नर से डायरेक्ट थब अमत तौदे अखोई मयाम हाइनरिबा काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की एडवाइस मतुंगिना इन द नेम ऑफ गवर्नर ऑर्डर थोप गाक्तने गवर्नर डायरेक्ट एडमिनिस्ट्रेशन डायरेक्ट सिकी याउना दे सिकी कनो गेन एज ए कन्वेंशन कनो दे यावबगी बानी अदो होजि लाइबा पोती लॉ एंड ऑर्डर अखोई पब्लिक ऑर्डर हारिसे सिकी स्टेट की लिस्ट दा कोई इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के शेड्यूल 7 की कोई कनो से दे यावजरो लिस्ट नंबर 2 1 दना कोई यूनियन लिस्ट लारे 2 दना स्टेट लिस्ट लारे 3 दना कंकरेंस लिस्ट लारे यूनियन लिस्ट दना यूनियन गवर्नमेंट तौगदब मथौ मयाम अमा यावरे 2 दना स्टेट गवर्नमेंट तौजगदब येनथोंनबनिको अदुगा 3 दना कोई स्टेट नसु तौ याबा सेंटर नसु तौ याबा से आई हे एग्जांपल द इराइला इंपैक्ट एक तौजरिसे फोटो कापना सिना कापदौनी पाव इबने सिनी इदौनी पावना सिनी तौदौनाइसि सिमतोना लेजरबने अदा मसागी हेड ओरबा एडिटर दना पाव पाबरसु खोले थिंगेला यदि फोटो काबरसु तो मा लोइ तौबुदी यारोय माई माई थौ पिनरी नेबा फोटो काबतदी कैमरामैन तौजगदौनी पीसीआर काउन अदु तौदौ हाइबे पोर्टु नेबा सिगी पोस्टदेदा स्टेट सब्जेक्ट ओरिबा खोइना मयाम लो एंड ऑर्डर हाइनेबा पब्लिक ऑर्डर से सी स्टेट गवर्नमेंट दि चखिबसि 2023 की मे की अहम थकाई दि चखिबा माले तामनी नोति हमजन थबिग्रे को कोई स्टेट गवर्नमेंट की डी फैक्टो कनोमा लेरब्रा हाइदो खोइना दि खंगदबा हाइ हाइदोक्तबा अद गवर्नर सी एज ए हेड ऑफ स्टेट मान हेक लाबगा हेड ऑफ दी कनो से खोइ स्टेट ओरिबा हाइ तारे को खोइ चीफ मिनिस्टर सी हान उन्दगदौने मरु होइबसे से डीआईपीआर की ऑफिसर लागतार के दी इंपैक्टिव की चीफ दी दे उदनी अरिगे मंगोन खंगिबो म्यान मान खंद्रगदी मा स्टाफ म्याम दुरी खंगदोइने अदु कालेसी खोइना खनबदा चीफ मिनिस्टर से नॉमिनल हो हेड लोइन थमगा सोइ तोरम दाइदा हम तहनबा वारे लोम दाइदा नो लो लोहनबा अदुगा थबकना अमने तो वरी माले अदन होजि लाइसे खोइनि यंगबदा माना लोरम दाइदा सेंटरना इरांग हि लोसिनबगी होजि गवर्नर ने डायरेक्ट हैंडल तौर एदना इरांग लोसिनबो होनरा इनी नोई काफम सिपाही का थमजल को हरोइबा इरांग तौर मी एनएसए पालू का हरीबा मागे कर थोल इदना खोइन मीडिया उबदा कोई के लाइफ एंड प्रॉपर्टी ngang na bo no gan digital instruction na pire se hanagi leiba government ni ngamdeba man bo ui adu orgadi mana direct intervene to isi kari no har kanda state government si mathau phajana to bangamdre aduna center de gi si to ro hana tharakwa मानबगी ममी मा खुद उइबो सी अखोइना आइना हान ममांग मा सी वासु लौद्रिना सी फम्मा जमा हाइजगी सीगी गवर्नर ला इबन पासी यूनियन केनोना सेक्रेटरी होम होइना फुल टाइम पाइबो मी सी मागा अनि खतने इंडिया दा अतै दी ता मचिक हाथनेबो मासी अहुम ला एक्सटेंड तरगा हंदक की हान ममांग थागे हाइता मांग चाहिगी अगस्त मा ताम लोगिबनेबो अदि मतुंग दुदा मासी सिलाइनेबो अदु माना इंडिया की इशू में से एग्जांपल कश्मीर की आर्टिकल 370 लौथोखिबे मतंग दा पब्लिक की रिएक्शन मा फजन कंट्रोल तौनो होनेगी अदेगी फार्मर्स रैली
ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯗꯤꯜꯂꯤꯗ ꯄꯟꯖꯥꯕꯇ ꯇꯧꯈꯤꯕ ꯃꯥ ꯐꯖꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯇꯧꯅ ꯍꯣꯠꯅꯩ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟ ꯑꯦꯃꯦꯟꯃꯦꯟ ꯑꯦꯛ ꯄꯥꯁ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗꯨꯗ ꯑꯦꯛ ꯑꯣꯜꯂꯒ ꯆꯠꯅꯔꯛꯄ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯥꯛꯄ ꯔꯤꯌꯦꯛꯁꯟ ꯃꯥ ꯐꯖꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯗꯤꯜꯂꯤꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯔꯥꯡꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯝꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯑꯃꯅꯤꯀꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯆꯨꯋꯦꯁꯟꯗ ꯃꯨꯟꯅ ꯈꯪꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯌꯨꯅꯤꯌꯟ ꯍꯣꯝ ꯃꯤꯅꯤꯁꯇꯔꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯃꯤꯖꯣꯔꯥꯝꯗꯅ ꯑꯥꯔꯃꯤ ꯑꯣꯐꯤꯁꯥꯔ ꯑꯃꯒ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯏꯁꯦ ꯁꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯁꯦꯟꯇꯔꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯈꯨꯠ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯑꯃꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯟꯖꯕꯗ ꯁ꯭ꯇꯦꯠ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯥꯟꯅꯗꯁꯨ ꯍꯪꯖꯔꯦ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯁꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯧꯗꯣ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟ ꯃꯊꯧꯁꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯇꯦꯛ ꯂꯥꯏꯐ ꯑꯦꯟ ꯄ꯭ꯔꯣꯄꯔꯇꯤ ꯑꯣꯐ ꯏꯠ ꯁꯤꯇꯤꯖꯦꯟꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯁꯨꯄ꯭ꯔꯤꯝ ꯀꯣꯔꯠꯅ ꯔꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯈꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯦ ꯀꯟꯁꯇꯤꯇ꯭ꯌꯨꯁꯟ ꯁꯨꯝ ꯌꯥꯎꯖꯔꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤꯒꯤꯁꯤ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕꯅꯦꯕ ꯁꯤ ꯉꯝꯃꯛꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯁꯤ ꯃꯊꯧ ꯇꯧ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯄꯥꯎ ꯄꯥꯒꯗꯕ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯎ ꯄꯥꯕ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯒꯨꯝꯕꯅꯦꯕ ꯑꯩ ꯄꯥꯒꯗꯧꯕꯗ ꯃꯤꯁ ꯌꯥꯝ ꯑꯣꯏꯕ ꯑꯩ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯁꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯁꯣꯏꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯎ 10ꯔꯛ ꯄꯥꯍꯧꯗꯕ ꯕꯅꯥꯟ 10ꯔꯛ ꯂꯥꯜꯂꯛꯄ ꯁꯤꯒꯤ ꯄꯣꯠ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯅꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯌꯦꯡꯀꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤ BJPꯅ ꯁꯦꯟꯇꯔꯗ ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯁ꯭ꯇꯦꯠꯇꯁꯨ BJP ꯄꯥꯏꯕꯅꯤꯅ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯁꯤ ꯎꯊꯥꯏꯕꯃꯛꯇꯤ ꯐꯖꯗꯕꯩ ꯄꯣꯠ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯒꯚꯔꯟꯃꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯍꯜꯂꯨ ꯃꯊꯧꯗꯤ ꯇꯧꯍꯜꯂꯅꯨ ꯃꯣꯏꯒꯤ ꯃꯊꯧꯕꯨ ꯆꯦꯡ ꯆꯤꯅꯤ ꯌꯦꯟꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯣꯡ ꯁꯦꯝꯕ ꯅꯣꯔꯃꯦꯜ ꯀꯩꯅꯣ ꯈꯔ ꯐꯪꯁꯅꯤꯡ ꯈꯔ ꯊꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯣ ꯑꯦꯟ ꯑꯣꯔꯗꯔꯁꯤꯗꯤ ꯗꯥꯏꯔꯦꯛ ꯅꯪꯅ ꯍꯦꯟꯗꯜ ꯇꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯏꯟꯁꯇ꯭ꯔꯛꯁꯟ ꯄꯤꯔꯛꯄ ꯃꯥꯟꯕꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯃꯈꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯉꯦꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯦꯅꯤꯋꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯁꯥꯗꯤ ꯊꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟꯃꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯦꯟꯁ ꯍꯥꯏꯇꯥꯔꯦꯀꯣ ꯚꯥꯏꯑꯣꯂꯦꯟꯁꯁꯤꯗꯩꯗꯤ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯛꯁꯤꯟꯈꯤꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯄꯣꯂꯤꯇꯤꯀꯦꯜ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯊꯤꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯂꯤꯇꯔꯤ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯔꯒ ꯁꯣꯂꯨꯁꯟ ꯑꯃ ꯊꯤꯔꯛꯀꯗꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯔꯥꯎꯟꯗꯨ